Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Dan progranm tanto, nou vwar lakonpannyen Cable and Wireless ki pe envestir 1.1 bilyon roupi dan plizyer proze ki pou amelyor servis ki i ofer. 20 fanmir ki'n resevwar lakle zot nouvo lakaz avek Minister pour Later ek Lakaz. Me toudabor, nou konmans avek loperasyon Usalama. Vandredi pase, lapolis ti termin son loperasyon Usalama. Pandan sa loperasyon, zot in zwenn avek plizyer lezot antite e pas dan diferan landrwa an group kot zot ti pe target bann aktivite ilegal e bann marsan ki pa pe swiv bann regilasyon. Dernyen zour sa loperasyon, medya ti ganny sans swiv en pe travay ki pe fer lo teren e pandan en konferans lapres ki ti swiv, sa loperasyon ti ganny dekrir konman en sikse. Isi nou annan tou bann stakeholders ki ti form par dan en loperasyon ki apel Usalama. E normalman sa i ganny fer yearly. E parmi bann stakeholders ki ti form part of sa loperasyon se lapolis li menm, nou annan lagrikiltir, nou annan kot lanvironnman, FTC, imigrasyon, SRC, e osi nou annan bann dimoun public health. Ansanm, semenn pase nou ti fer en aktivite ki nou abitye fer tou le lannen. E sa bann stakeholders i join ansanm e nou fer en loperasyon dan larezyon. E an menm tan ki nou, nou pe fer sa loperasyon, i annan bann pei dan Lafrik also ki form part of SAPCO e IAPCO, e zot osi at the same time zot pe fer sa kordinasyon e zot pe target bann diferan lofans, either pour drog ouswa dan bann komodite, laboutik, si i annan pour fer avek bann copper osi. So, nou loperasyon in baze dan Mahé an zeneral, e atraver sa loperasyon, nou'n kapab target lo por, airport, e osi dan bann distrik ki nou'n fer sa loperasyon. Nou loperasyon ozordi in baze pour target bann black spots. Ler mon koz black spot, i bann landrwa ki dimoun i rasanble pour fer bann keksoz ilegal. E i annan plizyer larestasyon ki'n ganny fer an relasyon avek sa loperasyon. I annan plizyer lafouy ki'n ganny fer dan lakaz, dan transpor, e menm lo dimoun osi. Me an zeneral, keksoz in al ase korek ozordi. Ti osi annan lisyen ki nou'n vwar, eski ti dan loperasyon lasemenn antye or zis ozordi? Ti dan loperasyon lasemenn antye, me selman ozordi nou ti itiliz lisyen pour serten travay ki nou ti anvi, serten lobzektif ki nou ti anvi meet ozordi. Sanmenm sa ki nou war ki petet nou lisyen in en pti pe aktiv avek nou ozordi osi. E lo kote lapolis li menm, ki kantite zofisye ki ti pe partisip dan sa loperasyon e ki bann unit? Pour konmansman loperasyon, nou ti annan four bann zofisye general duties ki ti ansanm avek bann lezot stakeholders, e nou ti konmans loperasyon depi Lendi, e sa zot ti involve general duties plus bann lezot lorganizasyon. Me ozordi, in involve bann diferan unit, akoz loperasyon in plis en target ki nou'n al dan bann distrik, bann lokasyon kot i annan en pti pe plis bann tranzaksyon lo semen pour fer roadblock. E osi nou'n menm annan bann laboutik ki nou ti'n planifye, ki nou pa ti ankor deal avek pandan lasemenn ler nou'n fer loperasyon. So nou'n organize e nou'n fer en sel konman en tim, nou'n anvoye e nou'n targete. E bann unit ki'n form par ozordi, nou annan nou drug unit ki'n form par, nou annan general duties lapolis, nou annan POTRU osi, nou annan counter terrorism unit, e osi bann lezot stakeholders ti form par avek nou pour kapab target bann laboutik ki pa ti ankor deal avek. E ki ou pou dir rezilta zot loperasyon, i annan keksoz ki zot in sezi, transpor? OK, an rezilta avek loperasyon, wi, nou annan dimoun ki'n ganny arete pandan sa semenn, e bann diferan aksyon in ganny pran. Lo kote lapolis, nou annan diferan case ki'n anrezistre, espesyalman ozordi, ki'n anrezistre dan bann stasyon, espesyalman vi ki loperasyon ti for the list. So, an global, i annan larestasyon ki'n ganny fer an rezilta avek loperasyon ki konsern drog itself, ki konsern bann keksoz ilegal, ouswa an posesyon, ouswa an posesyon keksoz vole, ou menm an posesyon avek zouti ki zot pa sipoze. Pour le moman, sif ki nou annan pour zis loperasyon ozordi, nou annan apepre trwa larestasyon ki'n ganny fer an rezilta avek loperasyon ozordi, e nou annan nou trwa case drog osi ki'n ganny anrezistre. E nou'n war bann transpor ki nou'n kapab arete osi, ki ankor still annan bann issue avek zot patant ek zot lasirans osi ki lapolis in bezwen deal avek. Nou'n menm fer fas avek manm piblik ki'n vin agresiv avek nou bann zofisye an rezilta sa louvraz ki zot pe fer. So, alors, in nesesite ki lapolis in bezwen fer bann larestasyon. When it comes to laboutik, nou annan bann dimoun kot nou bann stakeholders kot Public Health, i kapab donn nou en pti pe rezilta bann kantite laboutik part of loperasyon ki zot in fer. Lo kote laboutik, nou ti annan nou 10 zofisye. Nou ti ganny sans enspekte 44 laboutik. Nou osi annan 13 laboutik ki ti oke, napa okenn problenm. Nou donn 13 verbal warning. Nou ti annan nou kat emergency closure. Ti annan nou trwa Lendi, Mardi avek enn ozordi bomaten. Bann voluntary closure nou'n ganny nou wit e nou'n ganny nou set improvement notice. Bann issues ki nou'n obzerve pour nou dan bann laboutik, i akimilasyon lapousyer lo bann marsandiz, i montre ki bann marsandiz pa pe netway byen zot laboutik. Bann expired goods dan retail area, kantite sa nou'n sezi, kantite. Labelling issues lo bann prodwi, swa i dan langaz ki pa nou langaz nasyonal, ouswa i annan ki napa ditou label. Bann marsandiz ki ganny store ater lo estik ater, ki pa pe ganny met lo shelf ouswa lo pallet. Apre, nou annan problenm rodent infestation. Laboutik kot nou war live rodent in action, kot pe grenpe dan laboutik. Apre, bann laboutik ki sal, zot miray, zot menm zot general housekeeping pa bon dan laboutik. Pour warehouse, nou'n ganny sans enspekte 12 warehouse. Ti annan senk ki satisfactory, ti donn senk verbal warning, ti annan en closure notice avek en improvement notice. That's it, an gro. E apard sa, en loperasyon ki, how often ki zot fer sa bann kalite vizit kot sa bann? Ok, nou annan nou, tou le mwan nou annan en progranm ki nou fer. Kot de zour ladan, Lendi, Mardi, nou dedye housing. Apre sa trwa zour, manrmay dan distrik, nou annan bann community public health officers ki baze dan bann health centres. E la manrmay i organiz zot travay. Me selman parler ou manke akoz ou napa zis laboutik pour gete, ou annan GOP pour gete, ou annan laboutik, ou annan license, ou annan restoran, kantite keksoz, lanvironnman itself, konplent. So sometimes nou tant pour miss out, me sa ti en bon legzersis pour kapab ed nou pour pick up bann ki nou'n miss out. Lo kote Fair Trading Commission, nou'n kouver trwa zour dan loperasyon. Premye de zour nou'n kouver bann retailers, sa parey nou ti pe dir taler, bann laboutik. Apre dernyen zour nou'n fer li kot bann warehouse, bann wholesalers. E nou'n verifye de seksyon nou lalwa, seksyon 74, ki relye avek labelling and trade description, apre seksyon 76, shelf life, expired goods. Dan sa loperasyon, nou'n ganny sans kouver 46 retail outlets. Dan sa 46, nou'n vwar zot in breach nou lalwa. Konmsi 42 dan sa 46 laboutik in breach nou sa de seksyon nou lalwa. E dan sa 10 warehouse, i annan kat. E sa bann warehouse ek sa bann retail outlets pou al ganny issue avek fixed penalty dan nou guideline, dan nou lalwa. E an total, ki nou'n rekorde pour sa trwa zour, i konmsi an tou, i tonm apepre 268 000 roupi ki pou ganny enpoz fine lo sa bann landrwa ki nou'n pase. Pour bokou landrwa ki nou pe repase, kantmenm nou fer nou lenspeksyon normal apard ki sa loperasyon, e zot sa bann dimoun i ankor pe still fer menm fot. E parey mon ti pe dir boner, nou pa'n ganny sans kouver tou seksyon nou lalwa akoz konstrent letan, e nou'n pran sa bann ki pli komen. ki pli afekte piblik en pti pe plis, parey sirtou lo langaz, fodre en dimoun i kapab konpran ki pe lir lo en prodwi, e si i annan okenn problenm ki kekfwa ki asosye avek son lasante, ki i kapab konnen ki i pe servi, e osi parey expired goods ki zot pa sipoze pe vann e i ankor dan laboutik. Parey mon bann dimoun kot lasante piblik ti pe dir taler, nou'n vwar bokou, bokou, eski letan ou pe gete parey dan 46 laboutik, 42, nou pe vwar sa bann problenm, letan ou pe gete mazorite i ankor still pe fer sa bann aksyon ilegal. Parey si en laboutik in fer sa en fwa, ou zot fine, zot ganny fine, i fer li de fwa, zot still ganny fine. Pou still ganny fine. Fer li trwa fwa, zot still ganny fine. Wi, wi, zot pou still ganny fine. Akoz non, dan nou lalwa, nou guideline ki nou swiv. E zot pou swiv serten kantite. I al ek serten kantite larzan. Si fer en konparezon pour expired goods, i annan 1 a 5. 1 a 5, fer krwar en konparezon i 5000 roupi. Apre i ale koumsa, e pli ou annan plis, pli ou annan sans pour ganny sarze plis. A ki pwen ki vin en case an kour ki sa dimoun kekfwa i ganny pourswiv petet? Pour le moman, nou annan Fair Trading Tribunal. Parey letan en dimoun i pey son fixed penalty, in fini fer due diligence, then savedir si i repet sa lofans, i pou ganny sarze ankor dapre sa lofans ki in fer. Selman ki nou kapab fer, nou kot Fair Trading, si nou vwar ki zot pe kontinyelman repete, zis nou kapab revwar sa regilasyon e nou kapab zis impose fine ki pli o, kekfwa sa i ava kree en deterrent. Bon, Ladwann ti pe partisip dan loperasyon depi son komansman Lendi. E menm nou'n fer kontinyen Mardi kot i annan serten bato ki'n ganny board by officers, kantmenm i ti en public holiday. E nou'n kontinyen loperasyon Merkredi, Zedi e Vandredi. Zofisye Ladwann in asiste osi dan bann loperasyon ki'n fer kot laboutik an deor, kot i annan serten warning ki'n ganny donnen by zofisye, me selman lo kote si i annan keksoz ki pa'n deklare ki pe vann dan laboutik, nou pa'n ganny sa case. Opre loperasyon avan ti annan bann case koumsa ki nou ti gannyen. Lo kote container, airport cargo avek lapos, nou annan detrwa case kot dimoun pa'n deklar keksoz. Selman lo kote narcotics, bann keksoz ilegal, kote drog, nou pa'n ganny case koumsa. Be selman parey mon koleg in dir avan, loperasyon i pou kontinyen dan fitir, even ki pa Osalama operation, e nou pou kontinyelman fer sa bann loperasyon ki i pou vin en deterrent pour lezot dimoun ki bezwen respe lalwa. Lo kote Departman Imigrasyon, nou osi depi Lendi nou'n partisip aktivman dan sa loperasyon. E ziska la, i annan dimoun ki nou'n pran aksyon avek. Mon kapab donn zot statistik pour le moman, bann rapor ki'n antre, i annan senk ki nou pe al deporte dan pei, apre ki nou'n vwar zot in kas kondisyon ki atase avek zot GOP. Mon a profite, mon a lans en lapel avek sa bann biznes laboutik. Imigrasyon pa pe target zot. Nou zis anvi ki zot respekte lalwa imigrasyon anver sa GOP ki nou donn zot. E i pa depan zis lo sa loperasyon. Imigrasyon i lo teren toulezour. Nou pou kontinyen fer bann vizit parey partou lo Mahé, Praslin, La Digue. E kot nou vwar regilasyon imigrasyon pa pe ganny respekte, nou pou pran aksyon ki neseser avek zot. E lo kote biosecurity, nou ti prezan sou sa tou le 4 zour, nou ti baze airport, seaport, dan bann laboutik, apre dan warehouse. Dan airport, nou bor arive fer en lasezi, en consignment ki'n antre ki zot pa'n meet biosecurity import requirement. Apre, dan bann laboutik, nou'n apersevwar bann danre ki'n antre, bann danre ki sipoze kontrole anba lalwa biosecurity, ki pa'n swiv bann regilasyon. E atraver bann lenformasyon ki nou'n gannyen, zot bann kopi resi ki zot in aste, sa in lead nou ki kote sa enportater ki anmenn sa bann prodwi. E la, ler nou ti fer loperasyon dan warehouse, nou ti target sa bann importers, kot la nou'n dekouver ki ti annan kat enportater ki ti'n breach kondisyon biosecurity, ki zot in antre bann prodwi ki ti napa permi. E la nou ti fer lasezi lo sa bann consignment e nou pe tourn lofis. I annan aksyon ki pou ganny pran, i annan de ladan pou ganny fine akoz Bann danre ki nou'n trouve ki'n antre, son risk biosecurity pour nou pei very high. Dan nou lalwa, i annan aksyon ki ganny pran, i annan fixed penalty, i annan fine, konfiskasyon, sa bann keksoz, ouswa nou fer ship back to country of origin. Sa i ki lalwa i preskri. Selman an menm tan, vi ki nou'n ganny sa loportinite la, nou pou pas en mesaz avek bann enportater, avek bann piblik an zeneral. Tou bann prodwi laplant, prodwi zannimo, zannimo li menm, i bezwen en biosecurity import permit pour antre dan pei. I enportan sa ki nou pe remarke lately, i annan en bon pe keksoz ki pe antre, annou dir parey bann wooden furniture, i en plant related material, i bezwen en biosecurity import permit. Nou pe entersepte en bon pe consignment ki pe antre dan pei, ki dimoun pa pe rod zot permi. E nou osi nou pou pran nou responsabilite pour tourn atraver, anver bann enportater e piblik an zeneral, pour nou kontinyen pas sa lenformasyon, akoz parey mon bann koleg in dir, biosecurity pa la pour pini dimoun. Nou la pour protez biosecurity nou pei, e pour nou kapab fer sa, nou demann korperasyon piblik an zeneral. Savedir, an gro, ki mannyer zot pou dekrir sa loperasyon, eski in en sikse? An gro, nou war sa loperasyon in en sikse. I send a deterrent. Mon kapab garanti ki ler nou'n konmans sa loperasyon, bann dimoun ki'n tande nou pe konmans fouy dan laboutik, en bon pe pe call kanmarad pe dir ferm laboutik, or it is happening, e nou'n ganny feedback, it is happening. Ki zot call kanmarad e zot tak baro, ferm baro akoz zot konnen zot pa pou ganny letan pour netway laboutik. Or zot pa pou ganny letan get GOP en dimoun pour fer al peye and so on and so forth. So, i en loperasyon ki vreman efikas. Me selman, it comes at a very high cost, fransman, akoz ou bezwen bis, ou bezwen resours pour sa bann zofisye ki pe partisip dan loperasyon dan lazournen, e osi ou bezwen fer sir ki apre ou pe, tou bann lezot lozistik ki vin avek, i en gran kantite, i pa en pti loperasyon itself pour mont en gro group. And pour nou, i en loperasyon ki tou bann stakeholders in dir nou pou kontinyen, e nou pou fer li regilyerman, e pa zis esper ler i loperasyon Port Salama ki nou pou team up pour nou fer. E ler nou fer sa, nou pe menm ankouraze ki dan lefitir, nou a tanzantan sorti avek pour medya war ki sa bann loperasyon ki mannyer pe deroule. Nou plan se ki next year or maybe next operation, nou servi next operation, nou pou fer li Praslin ek La Digue. Me selman ki nou pe esey fer, se ki nou pa ti a kontan i en loperasyon ki zis lapolis. So nou ti a kontan kekfwa nou kapab team up avek bann lezot stakeholders e nou monte, nou al get en kou. So it all depends to zot head e get en pti pe bidze, kekfwa revwar zot bidze, how does it work pour zot kapab attain sa. At least kekfwa si nou konmans sa enn, e bann head ti war rezilta, e kekfwa atraver rezilta, nou kapab dir, be ok, nou a fer li enn quarterly, tou le quarterly nou fer enn ansanm kot nou team up. Me selman one thing ki nou konnen se ki Public Health i dir nou pandan mwan Novanm, zot kontan pe al lo Desanm, zot kontan fer zot loperasyon when it comes to zot menm zot, pour get en pti pe bann goods ki sorti deor, ki pe al vann, and so on. So zot in dir zot pou les nou konnen lapolis pour nou kapab konmanse an Novanm at least avek zot. E from there, nou a get bann larestan stakeholders. Me selman i enn nou bi pour nou refer sa loperasyon before end of this year, gete how much ki nou kapab organize avek bann stakeholders. Nou konnen lapolis tanzantan in fer sa bann kalite loperasyon kot zot fer raid, si oule, sirtou dan bann kominote. Eski ou pou dir i annan en amelyorasyon lo sa ki zot vwar lo teren, ouswa tou loperasyon ki zot pe fer, zot pe war menm keksoz, menm lofans? Ok, pour dir an realite, se ki lofans i kontinyen annan. E nou ti a kontan ki manm piblik i realize pour sa pti pei ki nou ete, nou ti a war en amelyorasyon. Me selman dan lafason ki nou pe war pandan bann moman loperasyon, kot nou ti ganny plis lakantite, nou war en diminyasyon an realite. Mon krwar se ki akoz bann stakeholders nou pe team up e nou pe fer li ansanm. E ler nou targete, nou target pa zis en sel keksoz, me nou profite pour get tou keksoz at one point. E sa i vreman pe ede pour sanz en pti pe ki dimoun pa pe ekspekte zis toultan i lapolis tousel. Nou kapab osi ansanm pe war ki annan bann lezot lofans e nou kapab take sa bann dimoun to task. Me selman as bann zofisye ki'n al lo teren, parey SP Jean in lo teren ozordi, i kontinyen annan bann lofans ki dimoun i kontinyen komet, parey offensive weapon, i en keksoz ki nou'n koz bokou lo la pandan bann mwan ki'n pase, e nou still kontinyen ozordi, nou'n menm fer de larestasyon avek offensive weapon, dimoun an posesyon drog, sa osi i still annan, bann dimoun ki agresiv avek lafors, otomatikman lafors neseser pou bezwen ganny servi pour fer sir ki nou take zot to task. So, si nou kontinyen maintain sa linite atraver bann stakeholders, e mon krwar ki nou pou reisi diminyen preski en kantite bann lofans ki nou war deor lo semen. Zisteman, ou'n koz lo dimoun pe servi lafors. I annan en serten video ki pe sirkile lo rezo sosyal kot en dimoun pe ganny bate akoz kari pile. Ki lapolis i annan pour dir lo sa kalite aksyon? Serten bann aksyon ki manm piblik i pran, lapolis pa tolere. So, an rezilta avek sa video ki deza lo rezo sosyal, lapolis i annan investigation ki'n konmanse, e sa ki koupab pou bezwen ganny anmenn devan lakour e ganny deal avek. Nou konpran ki en dimoun i komet en lofans, me les lazistis i a ganny fer kot lazistis. Ou raport ou konplent, lapolis i ava aksyonn lo la, e nou a fer investigation, e nou a fer bann prosedir neseser pour sa case ariv devan lakour e osi pour pran aksyon kont sa dimoun ki'n komet sa lofans. So, si napa en rezondet pour nou reakte dan sa fason, i pa tolerab pour nou, akoz en dimoun in komet en lofans, pour nou reakte dan sa fason. So, nou, nou ti a kontan lans en mesaz kler ki si ou komet en lofans, lapolis pou deal ek ou according to lofans ki ou'n fer. 20 fanmir ganny zot nouvo lakaz anba progranm HSS, sa i Housing Savings Scheme. Sa bann proze in fer dan trwa diferan distrik, Bel Air, Saint Louis ek Roche Caiman. Letan i ti pe prezant sa bann fanmir avek zot lakle, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in demann zot pour gard zot landrwa dan en bon leta. Premye group dimoun ki ti resevwar zot lakle ti en group wit fanmir kot Eden Village, Roche Caiman. Sa en proze ki'n kout en pti pe plis ki 7 milyon roupi, ti en blok wit unit, trwa lasanm. Ozordi, mon dir de pti mo, pa zis lo mon non personnel, me osi lo non nou administrater distrik osi, Madanm Bernadette Rosalie, ki dan konze, pour nou dir felisitasyon tou bann aplikan ki'n ganny sa loportinite pour zot zwir zot prop lakaz ozordi. I pa'n en parkour fasil. Nou'n zwenn avek diferan lazans, pa zis lo kote Minister pour Lakaz, pour Lozman, me nou osi nou'n fer avek diferan departman, sosyal, community development, osi byen ki ledikasyon, Lazans Proteksyon Sosyal, diferan lotorite, en komite ki'n zwenn ansanm, e byensir avek Msye Racambeau ki'n reprezant Roche Caiman lo kote housing, ki'n kapab prezant tou bann aplikan ki kalifye pour ganny en lakaz, me avek en desizyon ek en latas ase difisil pour nou kapab swazir zis wit dimoun. E desizyon komite, byensir, in en latas ki nou'n konmans li tre byen e nou'n fini li tre byen, avek lesansyel, se bann dimoun ki lontan e zot donn en laplikasyon e ki'n montre zot langazman, zot komitman pour zot pey zot Home Saving Scheme e bann lenformasyon ki zot in donnen ki kredib. So alors, mon felisit zot bann ki'n gannyen la, me osi mon dir zot bann ki pa ankor ganny pour zot, pour pa dekouraze. Pa dezespere, mon asire bann ki ozordi ki pe temwanny sa wit unit, zot a ganny sans partaz avek medya zot leksperyans, apre tou sa lannen espere, me sa lazwa de viv ozordi ki ti vo lapenn avek sipor moral ki zot in gannyen avek lotorite distrik, osi byen ki bann lazans konsernen, pour asire ki zot parkour, zot pa les lebra tonbe. So, i enportan pour bann lezot ki ankor pe espere, pour kontinyelman pey zot Home Saving Scheme, pour ki zot osi zot ava annan sa sourir e sa larm lazwa ki pou koule taler. Mon konnen i annan zot ki emosyonnel pour dir zot in ganny zot linit pour zot. OK, nou'n konmans en parkour lotorite distrik Roche Caiman ansanm avek gouvernman pour annan proze lakaz Roche Caiman. I pa'n fasil, si nou mazin tre byen en pti listwar, ler nou ti konmanse, Roche Caiman pa ti parmi lalis 24. Se atraver sipor lotorite distrik ki nou'n fer ansanm, mon bezwen dir Msye Omat, ki'n sorti konman DA, ki ti apiy sa letan pour nou lager ki Roche Caiman i ganny konsidere parmi bann proze 24 ki gouvernman avan in fer e ki mon apresye ki la in kontinyen avek nouvo minis ki la, Msye Rangasamy, pour konpran sa bezwen, sa nesesite ki Roche Caiman ozordi osi benefisye avek son proze devlopman lakaz. E minis, parey mon'n dir oparavan, e mon pou kontinyen otan ki mon la konman Manm Lasanble Roche Caiman, pour ki Roche Caiman nou bezwen sipor gouvernman, pour ki bann tenant ki pe espere, ki pa pou zwir en proze dan nou kominote Roche Caiman, me lo baz nasyonal, nou ganny sipor gouvernman pour ki bann dimoun ki pe espere, zot lebra pa tonbe. Pour zot osi annan sa lespwar pour dir zot kapab annan sans pour zot gannyen. So, mon swet zot tou de bon dan zot nouvo lakour, e mon demann zot pour zot pey byen, kontinyen peye, pa akoz nou ganny lakaz ozordi pour dir nou arete, nou kontinyelman pey nou lakaz pour vin pour nou demen. I enportan ki nou mentenir, nou viv konman, nou gard sa linite, nou fer sir nou viv byen ansanm konman en sel fanmir, e annan sa lotorite, parey mon'n dir zot dan miting bomaten, pour zot sofgard zot lanvironnman kot zot reste. Roche Caiman, i pa en distrik ki'n fasil, nou konnen en kantite problenm sosyal i atak nou, me selman nou, nou bezwen ansanm pour nou kapab fer sa diferans e fer nou distrik vin enn ki pli meyer. En gro lakey, parey Onorab in dir, i al pour zot, bann zabitan ki ozordi in ganny zot lakaz. Nou kontan pour zot, enormeman kontan. E zot in pasyante, i annan ki'n espere depi 2003, savedir 20 an pase. En gran letan, me zot pasyans in montre son rezilta ozordi. E sa ki enportan, zot in senser anver zot Home Saving Scheme. Parey in mansyonnen oparavan, sa i lakle. Si zot pran zot Home Saving Scheme serye, sa i en konponan responsabilite ki zot pran. E sa mesaz mon le ki i rezonnen dan tou distrik, dan Sesel, kot bann lezot zabitan ankor pe espere. Pran zot responsabilite e pey zot Home Saving Scheme, e zot rev en zour i a vin vre. Ek lagras Bondye, mon osi le dir en remersiman spesyal pour tou bann dimoun ki dan en fason ou en lot in debrouye pour fer sa pti proze vin en sikse. I ti pti, me i tre enportan, parski nou pe ed wit fanmir e sa i anmenn lazwa, bokou lazwa dan nou leker. Mon le remersi gouvernman sirtou pour zot sipor finansyel anver sa proze e diferan proze ki nou pe antretenir dan pei. Mon konnen dan lavenir i annan lezot proze osi ki nou pe met lavi pour nou met ater. Sa wit fanmir, mon le koz ek zot en pe direkteman ozordi, en. Zot lakour e zot lenvestisman. E se pour zot fanmir kapab rezouir. Savedir, se bann fanmir, i enportan ki nou kontribye e zot fer zot peyman avek PMC aler e pran sa konman en priyorite tou le mwan. Pa met bann lezot keksoz priyorite, zot lozman, zot priyorite. Sa i tre enportan. Parski, konman yer nou pou al adres lapros PMC, nou pou serye lo bann size. Vreman serye, parski i enportan, lezot kanmarad i ankor, bann lezot fanmir ankor pe espere, me sa larzan ki nou anmase ek zot i ed nou kapab fer management zot, antretan, fer lantretyen lo zot batiman, anmenmtan ed lezot fanmir kapab devlop zot proze. Alor zot kontribisyon i tre enportan. E letan ou kalkile, gouvernman i envesti pre 5 milyon roupi pour sak sa bann unit. E larzan ki nou peye tou le mwan, letan nou fer en pti kalkil, zot kapab fer dan lakour kalkile, zot vwar ki kantite letan i pran pour repey sa lakaz. Akoz, alor sa i en, sa ki zot tou pti bout i konte, alor zot kontribisyon i enportan. Okip byen zot lakour, gard li prop, gard li dan en bon leta, E demontre lafyerte. Sirtou bann zenn, mon anvi ki zot demontre lafyerte pour zot lanvironnman ek zot lakour. La, i annan en bon pti lespas la pour bann zenn zot kapab enjoy ansanm, san disturb bann lezot fanmir, me selman zot kapab ganny en pti kominote pour zot zwenn ansanm e enjoy zot lakour. E mwan, mon anvi pran sa lapel ek zot, parski zot lavenir nou pei. Si zot pran sa bann responsabilite serye, nou kapab montre nou paran, nou kapab edik nou paran, anmenmtan, monn en mo lespwar pour nou bann prosen zenerasyon. Alors, mon anvi dir zot, viv byen dan lanmour, dan tolerans, respe, larmoni, lazwa. La bann fanmir sorti diferan backgrounds, so la nou pou bezwen adapte pour nou viv ansanm konman en gran fanmir. Alors, sa i enportan, manmay. Demann zot pour pran konsiderasyon zot bann vwazen e pa fer bann aktivite ki pou anmenn bann diskisyon. Silvouple, par egzanp, pa fer tapaz oubyen zwe lanmizik for, sirtou bann letan kot lezot pe sey repoze pour zot al fer zot zournen travay lannmen, oubyen lekol lannmen. Pa fer vandalizm. Ler mon pe dir sa, i pa en keksoz ki mon pe dir alalezer, parski nou vwar sa dan tou bann lezot landrwa. Alors, sa pti blok ki la, fer li vin en blok egzanpler. Mon envit zot pour zwenn ansanm e fer en pti komite, pour zot kapab okip zot landrwa, pour zot kapab planifye mannyer zot kit zot peron prop, par egzanp, zot lakour prop. Konman zot kapab, si i annan keksoz ki pe al mal, zot kapab alert PMC. So, zot pti kominote, zot fer en pti komite antre zot, met latet ansanm, e zot unite pour zot kapab fer sa lakour vin zot lakour, e nou pa toler zis nenport dimoun vin la, vin fer dezord. Mon le ankouraz zot osi, pa ankouraz okenn aktivite antisosyal, tel ki drog ek lalkol, dan zot pti vilaz. Parey logo PMC i dir, zot lakour i zot responsabilite, zot priyorite, e respekte zot lagreman PMC, silvouple. Parski nou pou swiv sa byen pros, pa zis isi, dan tou bann vilaz. E PMC pou egzers en lapros zero tolerans. PMC pou pran aksyon e nou pou fer bann eviksyon si neseser o pli vit posib. E parey Onorab in fer resorti, mon commit konman Minis pour Later ek Lakaz pour rod fason, teren i limite dan Roche Caiman, me mon kapab donn mon langazman ki nenport lezot proze ki nou pe fer kot i annan teren, nou pou bezwen konsider bann laplikan Roche Caiman ki ankor pe espere, e kot i posib kot nou kapab deblok serten teren ki petet pour lemoman pa pe ganny servi, nou pou toultan met nou bann proze lakaz seryezman an konsiderasyon. Se yer ki dezyenm group dimoun ki'n ganny lakaz anba progranm HSS ti resevwar zot lakle. Sa ti en group sis fanmir ki zot lakaz i sitiye Sans Souci, Bel Air, kot dimoun i apel ex-Army Estate. Ozordi, nou dan distrik Bel Air, pa souvan ki nou ganny housing estate. Ozordi nou ganny sis, nou dir mersi pour sa sis. E mon panse ki dan lavenir, i annan bokou plis ki ava ganny fer. Nou pa pe demande pour zot fer 24, 30 lakaz, vi ki later i en pti pe rar dan distrik Bel Air. Si nou kapab ganny ankor sis en lot landrwa, senk en lot landrwa, i a touzour byen pour nou kapab akomod nou bann fanmir ki dan bezwen. E la mon anvi dir ek bann fanmir ki'n ganny allocate, pran swen avek zot lakaz. Mon panse ki dan allocation meeting ki'n fer, zot in ganny en lide koman zot pou konport zot atraver PMC dan zot nouvo housing estate. E ler mon pe get sa group dimoun ki ozordi pe ganny zot lakle, mon konnen sa i pou posib, i pou en kominote ki pou vreman en legzanp dan Bel Air, akoz ler nou get dan sa group, nou annan teachers, nou annan Miss Sultan ki en teachers kot lekol Belo, ki ansanm, si zot viv konman an kominote, zot kapab ed kanmarad, ed bann zanfan, met en lizye lo lakour kanmarad. Nou annan Miss Mary, ki en childminder ki zis travay akote, ki petet kapab ede. Annan sa, mon kapab dir sa, sa ansanm, konman en pti kominote, vey kanmarad, vey lakour kanmarad, vey zanfan kanmarad, konmsi vin en fanmir zot tou. E mon panse ki a lavenir ki i ava annan ankor lakaz ki a ganny fer. Parey mon'n dir, nou pa bezwen 24, vi ki napa gran landrwa. Si nou kapab ganny, tanzantan ganny en pti senk, en pti sis, ki nou kapab kit nou zabitan Bel Air dan nou distrik, akoz Bel Air nou zabitan pe vyeyi. Tou bann zenn koup pe ganny retire dan nou distrik, pe ganny mete dan lezot landrwa, zis pour le rezon akoz nou napa later pour konstri lakaz. E nou, nou anvi ki nou dimoun, ki nou zabitan Bel Air i reste, akoz bann ki vye pe kit nou, e tou bann ki zenn ki la pe ganny mete lezot landrwa. Alors, mon panse, Minis, ki ou a ekout nou lavwa, e dan tre byento petet i kapab annan ankor de trwa lakaz ki a ganny konstri dan distrik Bel Air pour nou fasilit nou bann fanmir ki dan bezwen. Nou kontan, ozordi nou kapab rann sa premye lapel pour distrik Bel Air. Ler zot ti pe pey zot HSS, zot Housing Savings Scheme, petet zot ti santi sa en challenge. Ozordi, sa i en fakter ki'n kontribye anver finalman pour zot ganny lakle zot lakaz. Parski in montre zot langazman, zot senserite, zot pasyans, zot in persevere, ozordi sa rev in vin vre. Parey Onorab in pouse isi pour distrik Bel Air, e i ankor pe pouse, nou pe rod tou bann pti pot later ki annan pour nou fer devlopman pour nou distrik Bel Air. E SIA i touzour pe atantif avek sa demann. I annan en demann ki'n vini bomaten, eski nou bezwen redevlop sa bann lezot blok ki la, eksplwat sa teren, mont en pti pe pli o, petet annan ankor de trwa unit an plis. Tousala i bann fakter ki nou pou balanse dapre mwayen ki pei i annan, dapre mwayen ki gouvernman i annan. Nou bezwen remersye nou gouvernman parski i en envestisman 8.1 milyon roupi pour sis pti unit. Sis unit. Sis zoli pti unit, byen, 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 byen organize, son pti layout fantastik. Sa bann manrmay in fer en zoli travay. E i en gro lenvestisman ki gouvernman in fer. E petet nou pa mazin li koumsa, me i larzan taxpayers ki nou pe reservi pour ed nou sitwayen. E gouvernman i angaze, e parey Onorab in dir, nou annan lezot proze, Onorab, ki nou pe al demare byento, parey ou konnen. Nou pe travay seryezman pour nou distrik, nou distrik Bel Air. E tre byento, sirtou parey ou pe fer resorti, pour nou kit en pe nou bann profesyonnel, nou bann graduates dan distrik, nou pe get bann demar en proze mid-range condo byento, kot nou apel ex-daycare, sa sant, kot nou kapab, mon krwar nou pe target ganny en 16 unit, anviron en 16 unit koumsa. So ankor bann stratezi pour nou pouse pour distrik Bel Air. Zis parey sa dezyenm group, sa group fanmir ki'n ganny zot lakaz St Louis, zot osi, zot lakaz i de lasanm. Zot osi, zot ti resevwar zot lakle yer. Ozordi i en moman de lazwa, espesyalman ler mon ankor rapel premye vizit ki nou ti'n fer ansanm avek Minis Rangasamy, sa ti le 22 Zilyet 2021. E sa sit ki ti la, in ganny transformen atraver travay dir dan son lekip, dan SIA, ki'n met tou zot kouraz. E mon le soulinyen non Msye Brighton, ki'n donn en gran koudmen, enkli Msye Didon e lezot staff ki'n kapab rezoud bann difikilte ki nou, nou'n rankontre. Parey zot trouve, sa sit ki la, i enn ki en pe sere, e prenon kont sa, nou'n bezwen rankontre en pe defi. E mon rapel ki nou ti pe ganny retar kan nou ti pe konmans sa proze. E mon pa pou bliy parol Msye Shah ki ti'n dir, by hook or crook, nou bezwen konmanse e nou'n demare e pli tar nou'n nobou kapab ganny sa sis unit de lasanm. E byensir, avan ki nou donn lakaz, i annan en prosesis ki apel Allocation Committee. E sa ti mon premye leksperyans konman en manm elekte kot mon'n partisipe pour ganny en konprenezon lo ki mannyer eski sa prosesis i marse. E ler ou pe selekte sis aplikan dan 76, mon konnen sa setyenm ki merit la, ki pa'n ganny sa loportinite pour antre, pou annan kek fristrasyon. Me selman, mon bezwen donn zot en pe lespwar pour dir ki Lotorite Distrik St Louis, ansanm avek SIA, in travay dir pour nou kapab idantifye en lot sit, espesyalman ler nou pe regard topografi St Louis, mankman later i annan menm la. Napa. Prezan nou'n deside pour fer en proze lo laplenn Basin, Waterloo. E sa, nou'n bezwen zwenn pa mal rezistans. Me selman, lo kote Lotorite Distrik St Louis, nou ti'n angaz dan en prosesis kot nou'n al port a port, kaz a kaz, pour konn lopinyon dimoun. E dimoun ti'n dir, pour bokou lannen zot in dir zot pou fer en lakaz, me zanmen in arive. Kekfwa serten ki pe boycott ozordi pa ti pou ekspekte ki Lotorite Distrik St Louis, atraver sipor Minis Rangasamy ek son lekip kot MLH, nou'n nobou kapab demare. E mon swe se ki alafen Septanm, Oktob, nou pou nobou kapab konmanse, e sa i pou permet bann ki pa'n ganny sa loportinite ozordi ganny sa loportinite de pre dan lavenir, probableman dan en an edmi. E si sa i arive, sa i ankor kree potansyel pour nou kapab deblok later dan distrik St Louis. Par legzanp, ex-Morel in toultan ganny koz lo la, avan ti annan en propozisyon 24 unit, la nou pou kapab posibleman fer 20 unit. Alors, i annan lespwar pour tou bann aplikan isi St Louis, e mon le met lanfaz lo sa travay ki'n ganny fer par Dubai Civil Construction, me ankor enn fwa mon bezwen rekonnet konprenezon bann tenants ki pe reste Rue Frère Maris la, ki'n kapab konpran, ki'n kapab realize pour dir ki nou annan en proze ki pe devlope, e menm Madanm Dokter lo lot kote ki enn nou vwazen, e menm lafanmir Adrienne, akoz in annan pa mal tapaz dan sa prosesis, e zot in konpran pour kapab rekonnet pour dir i annan en travay ki pe ganny fer, espesyalman ler sa demolisyon ti'n ganny fer an 2004, 2005. Me selman ler nou'n antre, nou'n bouze, nou'n demare e nou'n fer sir ki nou'n kapab selekte sa sis aplikan. Ankor enn fwa, sa in ganny fer lo baz merit. Nou regard kontribisyon ki en dimoun in fer. Nou'n regarde si en dimoun i dedye ver sa responsabilite ki li i pare pour pran. E byensir, i annan lezot konsiderasyon ki nou, nou'n donnen. Me selman, si ou, ou le ganny ou lakle, parey nou sis aplikan pou resevwar ozordi, i annan kek zefor ki ou osi ou pou bezwen mete pour nou, konman lotorite distrik, dir ki ou'n ganny sa lakle lo baz merit. Mon le swet tou le sis fanmir i pou en nouvo letap dan zot lavi. Mon swe se ki zot pran ka avek sa unit e nou konnen lo sa kote nou pou ganny zot korperasyon. Mon konnen i annan en pti pe dezapwentman, i ti annan zis sis unit, me i annan plan pour nou fer lezot, me selman zot kontribisyon HSS i vreman enportan. E ankor enn fwa, permet mwan, lo lapar mon minister, gouvernman, pour pas zot bann nouvo zabitan nou meyer ve, swet zot labyenveni dan zot pti vilaz. Nou tre kontan pour zot. Vwala, sourir lo mon figir i montre nou seryezman kontan pour zot. E nou pe vin viv obor zot prezan, bann nouvo zabitan. Respekte nou bann vwazen, respekte ki zot in donn nou sa sans pour vin la dan zot kominote e annan sa linite antre zot. Mon pou bezwen dir mersi gouvernman pour konfye minister ek sa bidze pour nou konstri sa unit, sa sis unit. I en lenvestisman 6 milyon roupi anviron, e sa sis fanmir ki benefisye, i en lenvestisman dan zot, pour zot kapab epanouir zot fanmir, fer grandi zot bann zanfan, bann ki ankor annan zanfan, pti zanfan dan lavenir, pour zot kapab dan en latmosfer byen ankadre. Nou pa pe aret la. Nou pe rod tou fason pour nou deblok bann lezot proze. Pa tro lwen isi, i annan de kare later kot nou pe negosye pour nou sey kontinyen bann proze dan distrik. St Louis, later i limite. Sa nou gro defi ankor. Parey Bel Air bomaten, menm challenge. Me selman nou pe rod fason met tou nou lespri ansanm pour nou kapab deblok lezot proze. Mwan, mon santi avek tou konfidans ki sa vilaz isi pou enn ki pou egzanpler dan St Louis. Lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless pe envesti 1.1 bilyon roupi dan 17 diferan proze ki pou ede amelyor servis ki i ofer. Sa i enkli amelyorasyon lo serten lenfrastriktir e travay mentenans teknik. Sa bann proze ki'n konmanse depi lafen lannen pase i ekspekte konplete ver 2027. Konman ou konnen pour dir dan lepase, dan tou devlopman ki nou fer, nou kontan touzour met nou customer o sant dan tou nou devlopman. E nou premye devlopman ki nou kapab dir ki nou'n envesti en kantite larzan ladan, e sa i enn bann pli gro proze ki i deza arive dan Cable and Wireless, sete pour nou sanz nou vye platform billing system e pour nou anmenn en nouvo platform billing system. E sa nou'n konmanse depi lannen pase e nou pou fini li Septanm sa lannen, ki vreman tou nou kliyan pou vreman fyer avek sa ki nou pe anmennen pour zot. E nou dezyenm ki pli gro lenvestisman ankor ki nou'n fer, se konman ou konnen pour dir internet dan Sesel ti touzour en problenm. E nou konman Cable and Wireless, sa letan, nou ti ankor pe servi nou bann old copper wire ki partou lo Mahé ti annan. E avek larive submarine cable dan Sesel, e sa ti vreman kree en problenm pour nou, akoz kapasite pe antre Sesel, e nou, nou ti napa ase kapasite pour nou kapab donn tou nou kliyan en pli bon servis. Alor, sete sa ki nou ti deside pour nou envestir ki nou apel dan fiber to the home, FTTH. E sa, nou'n fer li, parey ki zot konnen, pour dir, nou ti konmans li par La Digue, e ozordi, La Digue i 100% fiber optic. Nou'n anmenn li Praslin, Praslin osi ozordi i 100%, e nou'n anmenn li Mahé ki nou fek fini la, i 100% fiber optic. E ki sa i vedir? Ozordi, Cable and Wireless, nou pa reste nou ditou ankor okenn copper. E parey nou'n dir, pour dir nou'n fer sir, pour dir ki nou'n anmenn fiber partou, partou. E nenport dimoun ki ozordi i le nenport servis avek nou, kot i ete, nou pou met li lo fiber optic. Copper i nepli egziste nenport landrwa dan nou network. E sa ankor ti vreman en gro lenvestisman pour nou Cable and Wireless. E avek sa, se sa ki nou'n kapab prezan vin avek nou unlimited pour tou dimoun. E ozordi sa in vreman en sikse pour nou, ki kot ou pase partou dan Praslin, Mahé, La Digue, ou tann dimoun pe koz sa, e ou tann dimoun dir, zis switch over to Cable and Wireless. E nou trwazyenm lenvestisman ankor ki vreman en gro menm ki nou'n fer, se nou mobile coverage. Konman ou konnen pour dir nou mobile coverage, parey dan Mahé, Praslin, La Digue, e i annan de landrwa ki ou panse i annan serten bann call drops, e ki nou'n fer ladan, nou'n met bann lantenn 2G pour nou kapab tir sa bann call drop kot zot ete. Nou'n met sa Glacis, Perseverance, Roche Caiman, Copolia, La Misère, Sans Souci, Praslin, Baie Ste Anne, Vallée de Mai, nou pe met bann lantenn partou pour nou kapab retir sa bann call drops lo Mahé, Praslin avek La Digue. E annou pa bliye osi, pour dir ki zot in war zot tou lo market, pour dir nou'n vin avek nou bann nouvo package avek plis data pour tou nou bann kliyan. E en keksoz ankor ki nou devret dir lo nou mobile, se ozordi i sel lakonpannyen ki nou annan 5G lo Sesel. E sa nou pe kontinyen anmenn li partou lo Mahé, Praslin avek La Digue. Nou lot proze ankor ki in vreman kout nou larzan ankor ki nou pe envesti ladan, se nou data center. Konman ou konnen pour dir nou data center, nou'n konmanse, e i pou en proper data center, e nou pou fini dan Novanm. E sa ankor, premye fwa i pou arive dan zistwar Sesel, ki pou annan en proper data center Sesel, e ki pou dan en landrwa ki retire avek lavil, i pou en data center ki ou pou war pour dir i pou annet avek ki lemonn pe ofer ozordi. Nou senkyenm ki nou kapab dir ki nou'n vreman envesti ladan, se nou customer experience. Konman ou konnen pour dir nou customer experience i en keksoz vreman enportan. San customer, nou pa pou la. Nou, nou met customer o sant, parey nou dir, dan tou nou devlopman. E se sa akoz ki ozordi ou war pour dir nou'n anmenn bokou nou sant pli pre avek nou kliyan. E ou war pour dir ki vreman nou pe dir ek nou bann kliyan, pa zis desann lavil, al kot nou bann sant e ou pou ganny menm servis ki ozordi nou pe kontinyelman donn parey bann dimoun lavil. Nou sizyenm, se, annou pa oubliye pour dir, se nou bann travayer e training. Les mwan dir zot pour dir ki Cable and Wireless pe envesti en kantite dan training nou bann dimoun. Pour nou annan bann nouvo leaders dan Cable and Wireless, bann dimoun pour pran bann pozisyon Seselwa dan Cable and Wireless. Alor, training pour nou dimoun, i kout nou en kantite larzan pour nou invest ladan. Setyenm, nou apel sa research and development. E konman ou konnen, pour nou reste azour avek teknolozi, nou bezwen spend pour nou kapab konnen, vin avek bann inovasyon pour vreman nou bann kliyan e reste azour avek ki teknolozi pe anmenn nou dan lemonn antye. E avek sa nou krwar pour dir avek tou sa lenvestisman ki nou pe fer, e nou pou war pour dir sa i pou met nou vreman, donn nou en diferans avek tou bann lezot konpetiter ki lo market ozordi. E sa i pou vreman donn nou kliyan en kalite servis afordab e quality e en servis ki valer pour zot larzan ki zot pou pey nou. Alor nou pou kontinyen improve zot servis avek sa kantite envestiser ki nou envesti, ki nou pe fer dan Sesel. When we are investing this 1.1 billion rupees, we are enhancing our network. With these enhancements, we may have some maintenance work that we would plan from time to time. While we are doing these upgrades, there may be some services impact, services degradation in part of the areas where we are doing the upgrade, and we would communicate through media, social media, and notifications to inform when different upgrades are happening. And we do apologize for this inconvenience, but this is a necessary part that we have to do to upgrade the network. Normally, we would do these changes late night, somewhere between 2 a.m. and 4 a.m., so when everyone is asleep. But there will be some minimum interruption. But these will be regional, not a nationwide that, okay, the whole country will be like this. There would be, when we are doing regional upgrades, the place where, the district where we are doing the upgrades, we may expect some challenges. Sa 1.1 bilyon roupi ti ganny envesti an 2019 oubyen la ki pe ganny? Non, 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 non. Oh, OK. Mon krwar en bon kestyon ki ou'n demande. E sa 1.1 bilyon roupi ki parey nou'n dir pour dir nou pou invest, e sa in konmanse depi lannen pase, e ki i pou ale ziska apepre 2027. E en pwen kekfwa ki nou kapab dir pour dir, i fer premye fwa dan Sesel ki lakantite capex ki nou pe gannyen pour nou invest dan Sesel avek sa nouvo group lenvestiser Seselwa. E parey ou pe get sa lannen, lakantite ki nou annan, zanmen deza arive dan zistwar Sesel. Alor pour mwan, mon krwar konman en konpannyen, nou remersi sa group envestiser ki believe dan Sesel e pour nou kapab envesti tou sa larzan. Ou pou kapab donn nou en pti pe bann breakdown. Nou konnen ki ou'n dir 1.1 bilyon roupi, be kekfwa parey pour customer service, internet, mobile coverage, konmsi en pti pe kantite ki zot pe prezimen zot pou pe servi dan sak sa set keksoz ki ou'n mansyonnen. E parey ou konn, ou'n war, parey pour dir dan nou billing system, nou pou spend nou apepre 15 milyon liv sterlin zis pour nou billing platform. Pour nou FTTH, nou'n desot apepre 10 milyon roupi e pour nou kapab envesti dan FTTH. Nou data center, i pou ariv nou apepre 3 milyon dolar pour nou envesti dan nou data center. Sa data center, kalite advantages pou annan when we invest there a lot, and mon annan en lot kestyon lo sa zafer billable ki ou ti pe koze. Si ou kapab elaborate en pe, what do you mean by konmsi pou annan en nouvo billable system? Ki sa i anmennen pour nou? Konman ou konnen pour dir ki bann wireless telco, nou annan en billing platform ki ou'n war lakantite problenm ki nou gannyen avek nou bill, ki dimoun i dir nou konman yer nou bill i vreman difisil pour nou, pour zot kapab lir nou bill. E avek sa nouvo billing platform, nou pou war pour dir konman yer nou billing system ki nou pou donn manm piblik i pou ete. An plis ki sa, i donn nou bann lavites pour nou kapab remet nou bann packages ki nou le al lo la, kot, espesyalman kot kliyan i konsernen. E an plis ki sa, parey ler pour fer lavites ki ozordi pour li kapab donn nou en lavites terib, ler pour nou parey bill nou bann kliyan konpare avek ki ete ozordi. E i pou annan plis lavites ozordi konpare ek sa enn ki nou ti annan avan, kot i konsern sirtou nou bann kliyantel pou eksperyans sa. E lavites ki zot pou ganny zot bill aprezan avek sa nouvo billing platform. E nou MyCare osi, i pou vin en MyCare ki pli modern e pli feature, ki annan plis features pour tou nou kliyan. Savedir, zis pour konfirmen sa, lo kestyon data center, i pou baze Bon Espoir? Data center, parey nou'n ganny dir, i pou baze Bon Espoir. E konman ou konnen pour dir, ler ordinerman ou design en data center, en data center i devret annan li en pake kilomet avek kot ou main center i ete. I pa devret dan en landrwa kot popilasyon i ete. Alor, se menm sa ki nou'n al deside pour anmenn li Bon Espoir anler lo montanny, ki alor pour napa personn vin tsunami mannyer ou le, nou data center pou touzour reste la. Ou a dir sa i en pli gro lenvestisman ki Cable and Wireless in fer? Nou pli gro envestisman, parey nou pe dir, sete nou billing platform. E sa zanmen deza arive dan zistwar Cable and Wireless avan, pandan en groser lenvestisman parey nou billing platform, konman i pou ete ler nou'n fini an Septanm. Nou pe kontinyelman, sirtou parey pour nou mobile coverage, nou pe kontinyelman demann tou manm piblik, si zot pe ganny sa bann problenm parey calls drop, e vin kot nou, e lo nou parey kot zot reste osi, si zot war pour dir ke napa servis, nou demann zot pour vin kot nou, e nou a fer servis arive kot zot. E se la ki mon pou termin progranm News Extra pour sa Mardi swar. Randevou pour prosen progranm i Zedi.